Kataken man bandu, i bas kerina pengarak-ngarakndu. Teristimewa man abang, bage pe kakak, man bandu bang, bujur kal kukataken bandu. Perban kam rusur ngajar-ngajari aku, uga kin i bas menghadapi acara enda. E maka sekali nari, Bang, bujur kal kukataken bandu. Mungkin adi la iajarindu aku, mungkin aku labo ngasep. Tapi i bas pengajarenndu, bimbingenndu, arahenndu, sekali nari kukataken, bujur man bandu, pasu-pasu Dibata kam, bage pe silih kami si ni i Beringin nari. Uga ia lalap, semangat, artina ngarak-ngarak kami. Adina man anak beru kami, turang kami, terus terang saja la pe kukataken kuakap itehndu nge turang, itehndu nge silih. Uga gelarna kugejapken penampatndu nandangi kami. Maka se kuakap labo perlu kuturiken terdohen. Bage ka pe man bandu anak beru menteri kami. Si ni bage semangat ku rumah, bage pe lawes pasu-pasu, persiapan pasu-pasu i rumah. Enggo eda kami nyiapkenca i rumah. Kerina e artina tersimpan si mehuli kai si banndu e kerina anak berumu, tersimpan kerina i bas pusuh-pusuh kami. E maka man bandu pe anak beru menteri kami, mbera-mbera pasu-pasu Dibata seh ku kam, berena rejeki man bandu, gelahna reh ngasepna ka kam ngarak-ngarak kami. E maka selanjutna man silih kami bage pe turang kami. Silih turang, pertamana pe kam ku rumah, kuakap banci igejapkenndu, adi aku kam labo kuakap asing. Bage pe turang kami. Bage kueteh turang kami beru Ginting Munte. Jadina aku terus terang saja ngenda turang, mis kam bali kal kuakap kam bagi turang si ni i jabu kami. Kam enda sintua. Kam enda kepeken turang si ni itotoken nande kami. Makana enda me kepeken bebere si nibereken Dibata i bas toto nande kami. E maka i bas e turang silih, alokenndulah permenndu e uga litna. Tek aku, kam ka pe sekalak guru, permenndu pe guru, beluh kam ngajarisa uga berkeluarga si mehuli. E makana tek aku kel man bandu, bage pe man silih. Gia bage, ntah lit akapndu kata-kataku, bage pe ras edandu si la berkenan man bandu turang, ula kal tama-tama ukurndu, tapi mbera-mbera tama kejuah-juahen man bandu, bage pe man silih. Jadina aku labo beluh terdohen ngerana sekali nari, mbera-mbera kita kerina, ipasu-pasu Dibata kita kerina. Bujur. Perpulungen kita kerina si meriah ukur i bas kerna perjumpanta, malem pe ateta kerna sehken Tuhan lalap pasu-pasuna man banta kerina. Tetap berena kita kesehaten, ras tetap bukakenna ukurta, kuga kerna kita siajar-ajaren erban mehuli. Si nikelengi kami, Kam anak beru kami. Sini kita sini pulung ende, adi kataken silih ningku, kuakap menem la lit bebere. Anak, e nari kita sini je kita e. Aku kam nari semetuana. Jadi, kerina saran. Sini kendade nari kubegiken kai katandu kerina bebere kami, anak kami, tah pe turang kami, dalinken bagi si ngena ateta, maka dak salah kemalemen ate ko terpaksa pe. Jadi, nari kubegiken ka pe ndube nari arah kalimbubu. Arah Cinere arah pihak kami Ginting Munte mergana, bage pe arah Tarigan mergana, kerina ngatakenca bage. Aduh, kenca ngataken sura-surana, gelah kempu enda duana bas jabuna jabu mehuli. Jadi, kusingatken sitik man kempu enda. Kam duana, kam enggo sini enggo anak sekolah. Kesimpulenna, gelah datndu kai si nisuraken orang tua kerina, seh ku tegan anak beru enda, seninandu turang kerina. Kesimpulenna, begiken kata Pastor Bi. Kai si nikatakenna garis bawahindu, karena kai? Ya, coba ingatndu. Kerna buah anggur, perjabun kebun kuta-kutakanna. Kuga e, kerna anggur e, je ntabeh nina. Je semangat. Je kai pe. Cuma sada nari la katakenna. Bagi biasana kita bas kalak Nasrani, karena satu tambah satu sama dengan satu. Kai enda, cuba jabarkenndu. Kam si enggo sekolah. Pendapat arahndu, Putra. Lit pendapat, lit ka pendapat arah si Lola, menjadi satu, satuken kena diskusi, uga maka kesimpulan satu. Bage dalam keluarga, sebab dalam keluarga banyak lika-likunya yang kita hadapi. Harus kalian jabarkan. Kalian dapat satu tambah satu sama dengan satu itu, udah kalian jabarkan, bisa kalian ambil kesimpulan, itu maka dapat bagaimana enaknya buah anggur itu. Itu kalian jabarkan, kalian udah sarjana kalian dua-dua. Bage me kuakap sitik sini kupeseh man enda anakndu ras permainndu ningku kerina. Jadi man bandu kerina, aku lanai terdahulu ngatakenca ku begi ndai keras suara ndai kerina enggo mejile kuakap. Lit ngatakenca begi beriadah, lit kekurangen kari. Bas aku dah lit kuakap kekurangen. So, kai ukurndu si mejile enggo laksanakenndu. Namun, pelaksananna sana sini mungkin lit kekurangen sana sini. Biasa. Ndauh kenakan nai saja pe kita banci lit nak rima-rima. Cuma ula kin si garis besari. Lawes kita ku bas mehuli. Sebab niat tanda niat untuk baik. Pertemuan untuk mehuli. Sebab bagi kata ndai, satu tambah satu sama dengan satu. Sada keluarga kita kerina. Ya, kai, enda me sada kesimpulan kenca kuakap, adi arah aku nini bulang, kesimpulan sada me cukup. Jadi bage kuakap katangku bebere, ala pada terdahulu nari, sok kelaka enda sarjana nge duana, ia njabarken caba syukurna. Pada bujur tambahin ndai, aturkenndu seterusna. Musikna manjar-anjar saja, ula pada pekerindu kal. si ajar-ajaren kita. Lit si lepak ras mekenasa. Ue, ue, nindu min. Ikan belang mata, leman bengkau berngi. Enggo ersada, ola min mosar janji. Pejangjang lagu si mehuli, berajumpalah pagi rejeki. Ani aku rasa lalap, kekelengen due tigan, ola sempat masap. Kune lit si picet bas perukuranta, adi arihken pe buat nahangna, sekeleng-kelengen segedang geluhta. Mama tiganku, keleng kel ateku. Bere itingku, keleng kel ateku. Siapa penyanyi? Ban laguna nomor sadana.